IFM News. Thank you very much, Idol Tony G. Iti data report. Maudi na po, Damag Regional Ultra Luxury Yacht. Di si Manglan Apo. Ejay sa Lumagi Port, Kabugaw, Ilocos Sur. Idol Shanti Papi, iti data report. IFM News. IFM News. IFM News. Live report. Naragsak apin ng pasangbay ti probinsya ti Ilocos Sur ken iti Salumage Port Kabugaw, Ilocos Sur. Ti isa sanglad ti maysa a moderno a barko ti Luminara. Adaan daytoy iti duwagasot ket sangapulo at 3 pasahero ken talugasot 70 ket 4 a crew members. Daytoy ket maysa nga luxury cruise ship anang rugi iti kaunaan nga panaglayag na iti Mediterranean. Idinapan atawen 2025 ti Luminara Super Yacht ket mangitampok iti duwagasot ket 26 a suites nga daan kadigiti privado at terrace ken awan kaasping na nga space ratio para kadigiti sanga ili iti baybay. Bayat adwa a baro a kategorya iti upper suite ti mangipaay iti 1,000 a kadapan kwadrado a mapabileg a kita iti aglawlaw. Adaan daytoy iti 5 restaurant inama bar ken wine boat. Damag Regional para iti IFM News Idol Shanti Papi Tata Carmen.